Assalawma áleykum, kanalımızdıń kóriwshileri. Búgin jáne aǵash bazarǵa kiyatırmız. Sebebin házir ózlerińiz bilip alasızlar. Ótkende Aǵzam aǵadan shipırdıń zatların, shipırdı qarızǵa alıp ketip edik. Endi Quda qálese sonıń az da bolsa jıynalǵan jeri bar, xalıqtıń bergen amanatların waqtında tólep ketiwge kiyatırman. Keshegide Kaspiyge túsken pullardı shipır qaqqan ustalarǵa berdik. Endi mende azǵantay Uzkartqa túsken, sonıń menen Sberbankke túsken aqshalar bar edi. Solardı shıǵarıp, házir amanattı tapsırıwǵa kiyatırman. Biraq ele tolıq emes, házir video dawamında kóre beresizler. Mına sol bizlerdiń podpischikler. Azamat, qalay? Arma, qalay? Bar bol. Ketip atırman jumısqa. Bar bol. Jumıstasız ba? Awa, háreket. Jumıstı aytasań? Boldı, boldı. Men házir Aǵzam aǵaǵa barıp, xabarlasıp, sóylesip kóremiz. Aǵash bazarshı aǵalarımız. Mine, doslar, jáne bir márte assalawma áleykum. Aǵzam aǵanıń nesine keldik, jumıs jayına. Xalıqtan túsken qárejetler bar edi. Házir mende 2,5 millionday aqsha bar. 2,5 million aqsha jıynaldı. Sol Uzkartqa túsken mayda-shúydeler bar, sosın Sberbankqa túskenler bar edi. Sonı alıp keldik. Ótkende shipırdan qarızdar bolıp qaldıq ǵoy. Sosın Kaspi Goldqa túskenlerdi keshegide ustalardıń qol haqısına berdik. Olarǵa jetkerip, áytewir, qoldan kelgenshe ustalardı razı qılıp jiberdik. Endi Aǵzam aǵamız bar, mına jaqta qasımızda. Assalawma áleykum, Aǵzam aǵa. Mınaw 2,5 million. Ótkendegi qarızdan qayırasız. 7 million neshe qarız bar edi sonda bizlerde? Jurnalda jazıp kórdim. Sonıń menen endi qalǵan jaǵında Tursınbay atanıń qızı Muhabbat ózim ne qılaman dedi, gápleri bar eken, aytaman degen. Muhabbat, ózińiz aytasız endi. Assalawma áleykum, xalqımız, kórip atırǵan, miyman, áytewir, kanaldı kórip atırǵan hámme xalqımızǵa raxmetimdi aytaman. Soǵan shekem kómek berip kelip atırǵan xalıqqa raxmetimizdi aytamız. Shipırdan qarızlanıp qaldıq, qarızǵa dep ájaǵalar alıp berip edi. Sol hámmeń járdem bergen, hámme ushın raxmet. Jıynalǵan aqshalardı alıp kelip, endi Aǵzam aǵaǵa kelip tólep atırmız. Qalǵan jaǵın eplep, áytewir, úydegi papam pensiyası menen, áytewir, jumıs islep, ne qılıp, bizler ózlerimiz tólermiz dep, endi ájaǵalar ne qılıp keldik. Usı jerge shekem, áytewir, shipırdıń qol haqısın, usı waqıtqa shekem shipır neniń jıynap berip atır da, qalǵan jaǵın ózlerimiz tóleymiz dep usı jerge keldik. Hámmege de raxmetimdi aytaman. Mine, doslar, kórip otırǵan bolsańız, bizler hám qoldan kelgenshe háreket qıldıq. Keshe keyingi waqıtta shipır bolınǵannan keyin hesh qanday qárejet túsken joq. Sosın barımızdı jıynadıq ta, Aǵzam aǵadan qutılıp otırayıq dep alıp kelgendey kúnimiz edi. Hámme aqsha salǵanlarǵa, járdem bergenlerge bárshesine raxmetimiz sheksiz, áytewir. Minnetdarmız, birleri mıń bola bersin. Bergen sadaqaları Alla dárgayında qabıl bolsın. Qızlar hám raxmetleri sheksiz, bular hám aytıp atırıptı, qolınan kelgenshe. Ne, qalǵan jaǵında endi toy boladı. Quda qálese, jay toy berip, birgelikte toylaymız. Endi qalǵan qarızların Muhabbat ózim ásten tóley beremen dep otırıptı. Quda qálese, aǵa. Amanshılıq bolsa. Eger de ar jaǵında da járdem qolın sozaman degen insanlar bolsa, videonıń basında telefon nomerleri bar, xabarlasıp sóylese beremiz. Olay bolsa, járdem bergen hámmeni toyǵa shaqırıp qalamız. Quda qálese, jaqın kúnlerde toy boladı. Mine, doslar, qayttıq. Quda qálese, moyındaǵı qarızlardı, endi moyındaǵı qarız bolǵanda túsken aqshalar moyında turıp edi. Biraz bolsa da jeńillestim. Endi amanattı alıp júriw hám ańsat emes. Qoldan kelgenshe barın bazar qılıp tapsırıp kettim. Xalıqtıń amanatı. Amanat aman saqlaydı deydi ǵoy. Sonda da, áytewir, alıp júrdim, moynımda bolǵan soń, búgin tapsırıp, qutıldıq desek hám boladı. Raxmet hámmege, saw bolasızlar, salamat bolasızlar. Raxmet, aǵa. Ishke kirip júr ǵoy. Nege? Nege qoyıp qoydıń? Ózgerisler. Tósep taslaǵan bul jerlerdi, ya. Ele tósepsiz ǵoy, ya? Oho, áne. Eki jerden kire beremiz be? Baǵana. Mına neler turaqsız, ne óteseń emes ǵoy, ya? Zor. Ana, shayıń jaǵa jerde dep. Awa. Benzin aladı da qoya beredi. Erinbeydi, ana jaqqa barıp kelip júrdi. Jaqın jer deysiz ǵoy, ya? Ey, bolǵan, bolǵan. Aytsam, jip kerek bolǵan ma? Qollanǵannan keyin neler hám zor ǵoy, endi otıra beresiz. Ay. Biraz qatıp turǵan joq pa? Kotel qatıp turǵan joq pa? Dawısı qatıp ketken be? Men dawısı ketken. Mına kelin nege tósegen eken, sol ya koridorǵa? Aha. Keshe kishkentaydı qayaqqa tósedińiz? Ayaqta boldı. Falgası bar edi ǵoy, astına falgasın tósep jiberiw kerek. Erkette jer ashıp qalıptı, ya. Saǵan ketken bolıp turıptı. Bersem, ey. Úylep qoyasız ǵoy. Bar. Shıǵıń. Shıq. Ana qoyıń. Úylep qoyasız. Shıq. Ana, koridorǵa tósep jiberiw kerek. Gilemdi alıp, tósep jiberemiz házir. Dalanı kóreyik búgin. Járdemshiler keldi ǵoy. Oppa. E, doslar, kórip otırǵan bolsańız, keshe neni polladıq. Endi pollaǵan jerge tóseklerdi tósep, sol jerde otıratın bolǵan. Jaman emes, kirgen jerde otırsa, zal taza turadı. Sonıń menen mına jerde de ayaq kiyim qoyıwǵa, ne qılıwǵa ruxsat kirgizildi. Usınday ózgerisler, búgingi ózgerisler. Endi dalanı kórsetemen házir. Qalay? Qalay? Baslasız ba? Qamıslarǵa qoyadı, ya? E? Mına qamıslar. Awa. Ata, mınalardı órtep jibergen edi. Yoq. Órtegen qayaqqa órteyseń? Bunı ne qılajaqsıń, mısa? Mınalar hesh zatqa dártke aspaydı ǵoy, hár jerde shashılıp. Órtep, qayaqqa kim órteydi? Bir shetke atızdıń ortalarında ne qılatınday az-azdan salıp órtep jibersek qalay boladı? Endi kóshege shıǵarıp qoyǵan menen onıń bárin shóp turǵan emes pe? Maydalaw kerek kóp alsam. Qayda, men basqa. Erteń ot jaqsa, otqa ketedi, maydalap qoysam, mınanday. Bolmasa atızdıń arı tórine aparıp taslay bersin balalar. E, sol jerde turajaq pa? Yoq. Bu jerde turǵan menen qurı jaydıń shırayın qashırıp turıptı da. Tualettiń art jaǵına aparıp jiberdim, jaqsı kóredi. Awa, sol jaqqa ne qıla beriń onda. Mınalardan bárin erteń tandırǵa, qazan astına jiberedi ǵoy. Ketedi ǵoy qazan astına. Awa. Men sen bolsam aldırdım bunı. Nesi joq? Boldı, biraz zat bar edi, mına jerde de ashılıp qalıptı ǵoy. Awa. Mına jerden kitte-kitte tegislep jiberiw kerek endi. Sonı sen aytsań sen. Arjaq ne? Tazalanıń aldına tekisledim oyaǵın. Yusuptan ózińdi kórdiń be, Baxıt? Awa, keshe kórdim. Ne qıldı, balalar aytıp attı? Balalar aytqan joq, jańa keshe более-менее kórdim. Al, Baxıtqa aytıp kelmedi ózim. Aw, qasındaǵı bala ózgeripti ǵoy búgin. Awa, ol jora ǵoy. Birge islep júrgen bala ma, ana aytıp atqan? Awa, awa. Ketip qoy soń. Keshe zona kettim ǵoy. Waqtıń suwıtın ne, kittey-kittey jayıńqırap júrmeseń ne? Sál jaypawıtlaw jaqsı ma? Boldı. Tegisleńkirep, ne? Yaqshı. Endi qolaysız bolıp tursa, bir tegis bolıp qalsa, zor boladı. Kóre beriń, mine, jaǵdayıńızǵa qarań. Tak. Bir koritalardan ákep berdi. Mına jerge bir qalta cement bolıp, kishkentay bir stupenka qoyıp jibergende zor bolatın edi endi. Onıń bir ne kerek? Aylanıp kelgende bári qárejet-aw. Bir qalta cement bolsa jetetin shıǵar, men kishkentay qoyıp islep jibersek, bir qalta bolmasa eki qalta boladı. Shebin bar eki bastan, tas bar. Sonıń menen biraz ne bolıp qalatın edi. Mınaǵan túsirmey-aq qoy, joranı. Uyalıp atır. Uyalsa túsirmeymiz. Uyalatın zat emes ǵoy, biraq. Aǵashlardı ana jaqqa qoysaq. Mına jaqqa qoysaq. Awa. Mına gerbish negizi bu jerge tókpewimiz kerek edi da. Ya, bastan. Endi alına ǵoy. Tórt bas, bes bas. Mına jerdi ashıw kerek kórip tur da. Joq, házir. Erteń qazan-pazan. Awa. Ne bardı ǵoy? Bolmasa mına jaqqa qoyar qazandı. Sol jaqqa ash, ash, ash dep aytaman. Ózim tazaladım. Ha. Bolmasa qazan mına jaqta turar da. Burın súyir atırsa ǵoy. Boladı, súyir hám boladı. Ha, kómip, kómip ketti. Áne. Erteń mına jańa oshaq pisirse de, oshaq boladı ǵoy. Ne, oshaqta oshaq bar ǵoy. Mına qumdı jayıp beremiz. Jayıp berse de boladı ǵoy. Súyir hám boladı ǵoy qazan-pazanǵa. Anawın alıp qoy dep atır da qızı, aǵasın mına jaqqa. Ha, alıp qoysań boladı. Mine, mına orın edi ǵoy. Otın turǵan jer. Mine, tazalaw kerek. Kóp zat ta bu jerde. Bir kúnde, eki kúnde bolınatuǵın zat emes negizinde. Qánekey, pogruzchik kelip tur, ısırıp, ısırıp taslasa aman qaray. Pogruzchik. Pogruzchik. Kiriwi de qıyın da mına jerde. Kiriw ushın ana jerde terek-perek bar, ne bar. Bir-eki bala bolsa, dárriw teksiredi ǵoy. Mınanı tasıp. Oy, endi neshshe adamnıń qol miyneti bar bu jerde, neshshe márte, neshshe tashki ketip atır bu jerge. Qansha zat. Ele bir talay zat bar mına jaqta. Endi mına divan turıptı anda. Divandı alıw kerek. Divandı tartıp qoyamız. Bul dep alınadı. Bos tur. Mına tap-taza. Bulardı bárin bir buzıp qaytadan soǵatın usta kerek bolıp turıptı da. Ya, kuxnyaǵa jańa kuxnıy mebel me, sonday zat soqtırıw kerek ta. Posuda, zat da qoyatın. Bular qaytadan bárin áne buzıp soǵatın usta bolsa. Házir ustalar hám góne zattı islemeydi ǵoy. Islemeydi. Tazadan islegisi keledi. Basqa jerge apara beredi. Nede qansha berip jatır deydi. Ay, oy. Islam hám áketip berdi gerbish. Mına jerden ashıw kerek. Kiretin jerden. Bul eshek. Mınanı joq qılıw kerek bolıp tur da. Endi házir hesh kimge kareta kerek emes ǵoy. Kerek emes ǵoy. Sodan keyin házir hesh kim ne qılmaydı da bunı. Jazdıń kúni bolar ma edi? Zordan tawdıq ǵoy jazdıń kúni. Awa. Baxıt! Nege anday zat quyıp bilesiz be? Qanday? Qanday kishkentay tórt múyesh qılıp, ayaq basatın da. Ana, men aytqan. Eki tekshe me? Ekewi bolmasa, birewi bolsa da boladı, Erkin, e? Uzın, úlken qılıp. Dım úlken emes, endi mınań usınday bolsa boladı onı. Bir qalta cement penen sheben aralastırıp islewge bolatın shıǵar. Ha, boladı. Tórt múyesh qılıp aǵash qoyıp. Опалубка qoyıp. Boladı. Sol usınıń usınday bolsa boladı. Qoldan kele me? Keledi, qoldan onday zatlar. Onday. Yaqshı, bola bersin jumısı, sóylesemiz ǵoy. Oǵan shekem basqa islep beremen degen bos adam bolsa, islete qoyamız. Tas kóp ǵoy. Awa, tas kóp ǵoy. Tas kóp. Olar hám beton. Beton. Awa. Tas kóp. Joq ǵoy, ana jerde de bir-eki úyden jatırıptı. Bul jerge kóp ketpeydi ǵoy. Awa. Sheben ba, áne, aralastırıp. Karitanıń túbinde islep-islep turıp quyıp qoyıp jiberedi. Endi Опалубка. Опалубка da tabıladı. Опалубка bar ǵoy. Sonday, sonday deysiz ǵoy. Mine, doslar, kórip atqan bolsańız, jańalıqlar usınday bolıp atırıptı. Qoldan kelgenshe, áytewir, sırttan tazalatıp atırmız. Endi jaǵdayımızdıń jetken jerine shekem isletip atırmız. Birewler aytıp atır, shiferdiń eki qaptalın jawa almaysız ba deydi. Házirshe onı jawa almaymız, tuwrısın aytqanda. Endi onı tuwrı túsinesiz, sebebi onı jawıw ushın hám jáne qan alıwımız kerek. Oǵan jáne qasına mayda shúyde shurupları kerek, reykisi kerek. Oǵan hám usta kerek. Hámmesi qárejetke kelip taqaladı. Kórdińiz, jańa shiferdan qarızdar bolǵanımızdı kórdińiz. Búgin sonıń az da bolsa jıynalǵan aqshasın aparıp berdik. Aǵzam aǵamızǵa aparıp tapsırdıq, baǵana videonıń basında kórgen bolsańız. Endi qalǵan jaǵında járdem beremen degen insanlar bolsa, endi ózińizdiń qálewińizde, áytewir, qolıńızdan kelse, járdem bergenińiz maqul dep oylayman. Sebebi bizler hám ózimizdiń qolımızdan kelgenin qıldıq, áytewir. Sol waqıtqa deyin járdem berip keldińiz, hámmesine raxmet. Saw bolıń, aman bolıń. Qalǵan jaǵında atanıń qızı Muhabbat ózim ásten tóley beremen dep atır, jumıs isleymen deydi. Atanıń pensiyası bolar dep atırıptı. Sizler hám sol waqıtqa deyin qoldan kelgenińizdi qıldıńız dep atırıptı. Olarǵa da raxmet, áytewir. Sol. Ne qıl deymiz? 5 millionday qarızımız qaldı házir, 5 millionnan sál kóplew. Sonıń menen, Quda qálese, jaqın arada toy. Endi toyǵa da biraz qárejet kerek endi. Un, may, gúrish degen, gúrishti beremen degen insanımız bar, Quda qálese, basqa jaqlarınan hám járdem beremen degen aǵalarımız, inilerimiz, apalarımız shıǵıp qalar. Quda qálese, toyǵa ataǵanlarıńız bolsa, qoldan kelgenshe, áytewir, járdem berseńiz, bir toydan bir hop dep ótkizip jibersek, toy hámmemizdiki. Tek bizdiki emes, sizdiki emes degendey, xalıqtıń toyı. Quda qálese, oǵan hám bir járdem berip jiberseńiz, toyımız hám júdá jaqsı bolıp óter edi. Hámmesi sizlerdiń arqańızda. Raxmet, saw bolıńlar, salamat bolıńlar. Videolarımızdı kóriwdi dawam etiń. Videolarımızdı kórip otırǵan bolsańız, mına jerler hám musorǵa úyilip turıp edi. Keshegide topıraq, gerbish, qamıs aralas biraz zat bar edi. Mine, Baxıt inimizdiń qol kómeginde bul jerler hám tazalanıp atır. Assalawma áleykum, Sárbinaz apa. Jaqsı, shúkir, qalay ózińiz? Amansız ba? Mine, Sárbinaz apamız qońsı. Baxıt degen Samanbaydıń jigiti bul. Ótkende de kelip tazalawǵa járdem berip ketken jigit. Jorań be, ana bóle balań edi, ya? Keshe bólem ǵoy. Bóle. Qayttı ma ol? Awa, úyine qayttı ol. Taxtakópirden keldi ǵoy. Jatıp oqıp atır edi ǵoy. Mına jorań atı kim? Rembay. Rembay? Kameradan uyalıp tur ǵoy. Awa. Fanerdiń táwirlerinen qaytadan bir stol shıǵarǵan bolmasız ba eken, ey? Kesip, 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 shetlerin kesip taslap. Bayaǵı mektepte isleytin bala islep berip edi. Mınalardan. Mınalar endi dım mayda-mayda ǵoy. Arjaǵında úlkenlerinen jáne bir stol shıǵarıwǵa bolatın shıǵar. Eki bastan aǵash-taǵash reykiler tawıladı mına jerden. Qanday, qanday deydi. Tak, jańa aytqanımızday onda sol sizler menen oylasıwımız kerek. Endi toy máselesinde soǵan kelip tur ǵoy. Jańaǵıday anaw-mınaw produkt jaqlarınan sol sizler ózińizge удобно, jańaǵı ne qılaydı, ózińizge qolaylı jaqların aytsańız, bári bir ózim sheshe almayman endi. Sol xalıq penen oylasıp atqandaǵı kúnim ǵoy. Sonıń ushın kimge qanday qolay, máselen, jańaǵıday qarızǵa beretin jerler bar ma, arzanlaw beretin jerler bar bolsa da, solar haqqında da kommentariyde jazıp ketseńiz, ózlerińizdiń pikirlerińizdi. Sol bizlerge de ańsat bolıp turǵan joq. Birew túsinedi, birew túsinbeydi onı. Endi hár kim hár túrli. Xullas, toy máselesi boyınsha óz pikirlerińizdi jazıp ketiń. Biz, álbette, sizlerdiń pikirlerińizge de tıńlawǵa, orınlawǵa háreket qılamız. Endi qoldan kelgenshe tuwrı kelip atsa. Endi arzan, qolaylı jaqları bolsa, bizge sol jaqları áhmiyetli bolıp turıptı da. Kamera shıqtı ǵoy, ata. Oy, bizde ne joq. Mıyaqtan shıqtı, ata. Mıyaqtan asıp ketedi óldir. Rezinka kerek boladı. Awa, kerek. Alma. Toydı aman tarqattıńız ba? Awa. Sharshap qalmadıńız ba? Bayaǵı kotelshik Turdımurat aǵanıń balası. Tursınmurat. Молодец. Saw bolıń. Jabayı pıshıq hám úyrendi búginleri, ya? Jabayı pıshıqtı aytaman. Sonday ma? Ishine qara. Ózi eken. Qaratın jer joq. Kósheniń pıshıǵı bolıp ketti ǵoy. Hár jerde balası bar. Mine. Meni áyem eken dep ayaǵın qayırıp basqan kózinde. Úsh túrli pıshıq nesi balası júrip edi ǵoy izine erip. Awa. O, balalar ulıwma usatpaydı eken al. Ózim baqtım. Mına qońsı ma? Ne jumıs isleydi? Bilmeymen, onday qıyın emes deydi, qaydım, házir kóremiz. Jayındırıp jiberiw kerek. Júzindi me? Sizdi birinshi kórmeydi dep atır edi ǵoy. Bıyıl mınanday boldı deysiz ǵoy, ya? Yaǵnıy, onsha kún suwıq bolıp turǵan joq ǵoy báribir. Suwıq uratınday suwıq joq, biraq. Bıyıl onday suwıq bolmaydı deydi ǵoy. Solay ma? Andayǵa óremeletip jiberseń, ya? Júzindi. Ya, jaǵına qaytıp. Ketpedim. Ketpedim ya. Ana jaqta, ya, ya? Ana jaqta júripti ǵoy. Qaltalap alıp qoyıń, yarım qaltaǵa. Qaltalap, awa. Jańa ne jerge qoyıw kerek ta, biraq saya jerge me? Qaltanı erteń kún jep ne qılıp ketedi báribir. Ya birde gerbish penen órip-órip, ishine tógip qoyıw kerek ta. Sırtın gerbish penen qaplap ne? Gerbish joq ǵoy. Sonday bir shetke shetin aylandırıp, gerbish penen órip-órip. Jandı ásten jandı órip turǵan jerin. Jańbır túspeydi ǵoy, burın jańbır túsip, jarlasın. Shıdaydı ma? Awa. Isıp turǵanlar. Jumıstan ǵoy. Boladı, boladı. Jora, bos eken, aytıp kórip edim, anaqta bir jora bar edi. Ne degen tawsılmaytın mıltıq. Nelerdi aytaman. Neler, ádewir ashılıp qaldı, zor boldı. Ele de bar o. Mına jaydıń nesi ǵoy. Mına burın dárwaza bolǵan jer. Neri ma? Jańa aytıp óttim ǵoy, mına jerde de bar da ele. Bir talay zat bar ǵoy, ne degen zat bar. degende shóp joq shıǵar. Tek topıraq tasladı ǵoy. Topıraq mınanı sál jaypawatlaw qılıp jiberiw kerek házir. Ha, úlgerip atsa. Allaǵa aytamız ǵoy, sál jayıńqırap jiberipti. Awa. Kim ayttı? Kim mına jerdi jayıp kórshi, zor. Mına jerdi. Astına saban shıǵa ma, shıqpay ma? Bılay qarap jayıp kórshi. Kór, kór, mına jerde. Ne bar ma? Topıraq pa eken, qamıs pa eken? Topıraq. Tiyip taslasań boladı eken. Sabanı alındı ǵoy. Jaypawatlaw qılıp jiberiw kerek te. Bar ma deymen astında? Boslıq bar eken astında. Endi maǵan kómek kerek ǵoy, endi avtobus dep atır, bizge qarsı. Saban bar eken. Ishinde aralastırıp bar eken. Shiferdiń qaldıqları ma? Qalalasın al. Ya, keshe. Urlar. Sen ur. Endi suwdı qurıp qatırıw kerek. Ne deydi? Awa. Assalawma áleykum. Járdemge kel, járdemge. Járdemge kel. Hey doslar, videolarımızdı usı jerde juwmaqlasaq boladı. Erteńgi videolarımızda kóriskenshe saw bolasızlar, salamat bolasızlar. Bizlerdi alıstan, jaqınnan qollap-quwatlap turǵan bárshege raxmetimiz sheksiz. Aman bolıń, saw bolıń. Keyingi videolarda kóriskenshe saw bolasızlar.